drama tari dengan judul Danu Reka. Ketika manusia sudah mulai buta, dibutakan oleh harta dan kekayaan, tidak lagi ingat kepada alam semesta yang sudah memberikan segalanya, melupakan Sang Pencipta yang sudah memberikan kemakmuran bagi ciptaannya. Murka Sang Pencipta tak bisa dielakkan. Manusia hanya sebuah butiran debu, kering, tandus, panas yang membakar jiwa. Tak lagi ada kehidupan bagi mereka, karena setetes darimu menghidupi dunia yang semu. Kering tanpamu, matilah jiwaku. Pembina tari Ida Ayu Agung Yuliaswati Manuaba dan Vera Krisita. Penyusun naskah Gus Cedur. Penata tabuh Gederan. Pembina tabuh Jero Mangku Wayan Gede Sumertiasa dan I Gede Nanda Krisdiawan. Pembina vokal Ida Ayu Agung Yuliaswati Manuaba. Penasehat Jero Bendesa Desa Adat Lembongan dan penanggung jawab Perbekel Desa Lembongan. Hadirin penikmat seni yang berbahagia, inilah drama tari Danu Reka, persembahan Duta Kabupaten Klungkung. Pengaksamani ulun ri Paduka Sang Hyang Prajapati. Maka Sang Hyang sangkan paradikang buana. Sang Hyang Mulaning Manusa Swayambhumawan. Manusa Paduka Betara Lamang Kana tan kagenekan sot sot upadrawa muang tulapang. Ya, ya, kateka-tekeng maka gotra king ulun. Maka sedana ulun wangun kandan kang tatu carita. Oh, kenian tan hana paran kala. Mara hana surya candra naksatra bayu akasa tika. Lasri Hyang Sengara Kala. Mijil Sang Hyang Prajapati angreka ikanang sarwa prana. Om mina manuk taru buku trena lata jangga. Yeki maka saisin ikanang jagat. Wenang kinasih tenikang praja. Witning tahta prasada maha. Mamuncah tawanging langit. Kebus murup angan-angan. Marmita watek dewata kalan. Marga sari lampah Hyang Pasupati. Mamuncah tuntungin arja Dewa Mahameru. Kinamel dening tangan kiwa tengen. Tur jumujug ikanang Bali bangsa. Dwi acala cetana acetana. Anabak menadi ikanang Gunung Agung. Pradana lingganing Dewi Danu saktinian Wisnu. Busana Bali Widi Sastra nelatarang. Nanding pamurwaning hana danu ri sadakalaning latri. Srapat sipeng subaning dewasa. Lengan akena ling ira. Mandir anugraha ri kita bumi kamulan. Angritaning resti uriping para jana. Tumarusing luah tan pagapan bisa mangku maka titahing Hyang. Ari wau mangkana pangartikan. Antian ri mijil watek ikanang riki bersama. Apan sampun pamulih pikang warna. Beli. Sampuné surut Sang Hyang Surya. Peteng angusir wengi. Sawang warnaning langit pascima. Punah alon saksana dalu ikang jagat. Swaraning genta. Sunia amangun resning ati. Masangkama ring wangining buana. Anyusup ring daging sumsum lan galih sakit. Ida Hyang Patut. Ring dija Hyang Patut titiang? Kadi. Segara tanpa tepi. Tepakin kuda layang. Titiang jadma nista. Tan kuasa atur budi. Kepes, kepes. Katur. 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 Ambil. Ambil urip. Ambil urip. Eling. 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 Kencang eling. Bodoh. Bodoh. Titiang. Titiang jadma bodoh. Bodoh. Bodoh demen manutur. Demen manutur. Pahit. Manis. Lala. Lala, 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 lala. Pakeh. Méndah rasa di gumi. Yén tan sida pateh angrasa, tan sida kabaos kerta buana. Seenuné emas. Lebingkah. Mie. Bengu. Da. Da, sombong nah. Nah, nah, nah. Da, sombong. Da, pangkah. Angaku mahardika. Ngaku bagia. Né punika. Saking karma salah nguni. Arta brana. Dija ageté ipidan? Dija ageté ipidan? Dija ageté ipidan? Tamiu pariwisata membah meliar kadi rasa mangkuan. Sing nawang lek. Ling. Ling. Mara jani. Hah? Mara jani. Inget tekén Widi. Disubané guminé buka kakéné. Apa ké mirip ada rasa kali saling asah, saling ngasih, saling ngasih. Tunggal tunggiling buana. Buana agung kelawan buana alit. Yén di kayuné ngrasayang pacang nyayangang jagaté. Jagaté nyayangang. Kéwala. Yén di kayuné rasayang katah, jagaté katah nurut. Welas asih punika patut agem sareng sami. Pedeng, lemah, ayu lipia ngajep sahananing sarwa mahurip. Sida iraga ngamangguhang kasantosan. Sida sami paras-paras, saling tindih rikala bukin sengkala. Sané mawasta sadguna. Sida ngulati kapitresnan manyama braya. Namakané makejang asuh. Sida milih sané ayu. Yadnyané maka sarana utama pangempal, pangangkan kali. Jagat landuh, jagaté mangda raharja. Ngiring sané mangkin. Iraga mulat sari. Ngaturang benu piduka. Ngastawa Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sida jagaté muang iraga nemu kerta raharja. Ngiring sareng sami nunggaling pikayuné, ngamargiang bisamaning agama, satwam siwama, sakalan budi, satwama murtiang. Kenapa, Mbok? Sing kenapa, Mbok? Aksi sembah pangubakti. Sing dadi. Kayak gini. Gini. Iya. Oh, iya. Iya, sih. Apa mau wali? Kita tadi kan Liu, oh. Liu. Wih, ini marah ya. Pakai ini. Wih, Dewa Ratu. Rahayu sida kapanggih. Adeng penggawe Pak Besari itu kucingnya. Sing milu ya, Bi. Wih, niki, niki, niki nyemakin gaé nih. Gedé kena payah. Acak. Eh. Majalan, boy. Apa ada usaha? Bo. Yén magaé ngelah batis tua bo baang mata, mata batis yang menuli. Mata gedé-gedé mul balong jadi kok kena. Aja bener. Iya. Jak prajani ningalin buah ngelah batis. Jani Wayan sengaja aja. Padahal magisé ditu iji laguné tuh, ah. Sudah gelem, Mak, sudah gelem, Mak. Ini masih ngitungang sejarah doé. Apa usaba, apa aduk, aduk? Nah, depin bo kudiang mena bo ulung. Gitu. Iya, tumén to bo nolih buah ngelah batis. Nglili di diané ke muka. Udah bukan itu mah bahaya, salah. Sangkala raga kang ayah dini, ada lagi ngorahang. Tur wayah nih. Wih, wayah gitu, Rik. Wah, ningan. Wah, ningan. Kan ningan. Tuh. Tuh, ningan. Tuh. Ningan makan. Maurip menadi manusa. Eh, dingeh, dingeh, eh, dingeh, ya, dingeh. Hidup-hidupé tuturé né. Nak gitu. Maurip dadi manusa. Ah. Wantah pakardin Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hidup di gumi ini tuh wantah sangkaning Ida Sang Hyang Widi. Sangkala ada nak jegég. Ada nak jegég. Ada nak bagus. Asal bagus sih malu. Ada nak jelék. Pas betul. Yang sing tawang. Kéné-kéné jelék né tuh. Lima ngelah tunangan. Lima apa? Limang tali. Ah. Limang tali kadang pipis. Limang tali bebeki. Selegang, selegang, selegang. Segini. Oke, ada nak jelék, bo. Cara orang mara. Ada lantas nak sugih. Ada lantas nak lacur. Apa né ngranang ke gitu? Apa né ngranang? Karma né ané ngranang. Karma. Ring wates idup kelawan mati, karma né kalucut. Karma né matutang sing gitu. Da ja jani marané raga. Jelék pajalané ragané, jelék nasib raga tepuk raga jani, opat betara, pah bebekisan betara né raga kéné-kéné banget. Da kéto, sing dadi. Wih. Beli-beli aja dulu. Lan jani dab-dabang arané pang énggal, sing kéto. Ah, terus? Ini dab-dabang mah. Oh, gitu. Ji jani mbok matah. Wah, suba jam. Oh, nah, gitu. Bejam. Mula peteng nih. Ci berngai-ngai, cai. Nah, nah, sing kéto nah jalan aja nih, nah. Sok apa ya, sih? Belang-belang kayak ini. Bang. Oh, apa? Mana jalan? Abang lah. Suci nirmala kaabdi. Upakara jalarannya. Dupang palam toyan lan banten taler kaucap. Saksat Wima Teja Prabawan Hyang Widi. Aké mangulengang manah. Dupang geni kelawaning toya. Panunggal geni kelawaning toya. Metu nian menadi kukus. Brahma kawulan ketemu lawan Wisnu kawulan. Dipania mangawe terang, kukusnia manyujur langit. Pinaka panunggalan buana agung kelawan buana alit. Mungguing Hyang Parama Suksma, langgeng dagdag sai-sai, kéwala tuara ja onyah. Setata ngawinang urip, asing tingkahing dadi urip, nganutin karmané punika. Palam sarwa woh, sarwa maletik, ring gaga muah ring sawah, anggén cihna rasa bakti. Pinaka amerta jati, laksanané mangda becik. Kanjekan ngawangun yadnya.